Espero que hayan dormido bien. Mam nadzieję, że się wyspaliście. Algunos tienen todavía cara de sueño Niektórzy jeszcze wyglądają, jakby troszkę spali, y algunos todavía no han llegado. a niektórzy chyba jeszcze nie dotarli. Padre Yarek está en la parroquia celebrando las misas de la mañana. Ksiądz Jarek w parafii teraz odprawia Eucharystię tam. Hoy es nuestro último día de retiro. Dzisiaj mamy ostatni dzień już konferencji i rekolekcji. Les he presentado estos días anteriores, les he presentado un mensaje centrado sobre todo en la nueva evangelización. I w tych minionych dniach przedstawiłem Państwu ten przekaz skoncentrowany przede wszystkim na przesłaniu ewangelicznym. ¿Qué tenemos que hacer en esta situación que estamos viviendo? Co my mamy teraz zrobić w sytuacji, w jakiej żyjemy? No podemos seguir evangelizando del mismo modo que lo han hecho los que nos han precedido. Nie możemy głosić dobrej nowiny w ten sam sposób, w jaki robili to nasi poprzednicy, El tiempo ha cambiado. bo czasy się zmieniły. El mundo no es como era antes. I świat już nie jest taki, jak był dawniej. Si nosotros no somos capaces de cambiar la presentación del mensaje, tendremos graves problemas. I jeżeli nie jesteśmy w stanie zmienić sposobu przekazu, będziemy w ciężkich problemach. Como les he dicho, no se trata de cambiar el mensaje, sino la forma de presentarlo. I tak jak już wcześniej powiedziałem, nie chodzi o to, żeby zmienić przekaz głoszonej nowiny, tylko formę. Y esto nos afecta a nosotros como creyentes I to dotyka nas jako wierzących y nos afecta a nosotros como evangelizadores. i też dotyka nas jako tych, którzy ewangelizują. Es decir, a nosotros el Señor nos dice algo para nosotros. To znaczy Pan przez to wszystko mówi do nas, Nos pide también un cambio personal, prosi nas także o osobistą zmianę, pero a la vez nos dice algo para que se lo digamos a los demás. ale zarazem mówi nam coś, co mamy powiedzieć innym. Es decir, para que nos convirtamos en misioneros que llevan este mensaje a los demás. To znaczy, żebyśmy stali się my misjonarzami, którzy zaniosą innym tę wiadomość. A nuestro alrededor vemos que cada vez hay menos personas que tienen fe. I wokół siebie widzimy, że coraz mniej ludzi ma wiarę. Incluso en Polonia esto también sucede. Także w Polsce się to dzieje. Ayer hablaba con uno de los jóvenes que están aquí. Rozmawiałem wczoraj z jednym z osób młodych, Está który tutaj jest. estudiando en la universidad. Studiuje na uniwersytecie Le pregunté cómo estaban sus compañeros. i zapytałem, jak tam jego koledzy. Me decía que muchos dicen que tienen fe en Dios, pero que ya no van a la iglesia. Powiedział mi, że wielu mówi, że wierzą w Boga, ale nie idą już do kościoła, nie chodzą. Dicen que Jesús y Cristo sí, pero la iglesia y los curas no. Mówią, że Jezus Chrystus i Bóg tak, ale Kościół i księża to już nie. Y estos son sus hijos I tacy są o sus nietos. wasze dzieci, wasi wnukowie. Es decir, estos muchachos son de familias To católicas. znaczy ta młodzież pochodzi z rodzin katolickich. Probablemente algunos de sus familiares han sido grandes luchadores contra el comunismo. Prawdopodobnie niektórzy z ich przodków byli wielkimi osobami, które walczyły przeciwko komunizmowi. Han defendido la fe y han defendido la iglesia. Były obrońcami i wiary, i Kościoła. Es posible que incluso algunos hayan ido a la cárcel. Niektórzy może z tego powodu też trafili do więzienia. No se puede estar aquí sin evocar lo que ocurrió en la cercana ciudad de Dansk con el sindicato Solidaridad. Nie możemy też, będąc tutaj, pominąć tego, co się wydarzyło w Gdańsku, na przykład z Solidarnością. Y sin embargo, ahora los hijos de aquellos o los nietos de aquellos ya no van a la iglesia. Natomiast w tym momencie wnukowie czy dzieci tych, którzy wtedy walczyli, już nie chodzą do kościoła. Y esto es una realidad que ustedes saben y conocen bien. I tę rzeczywistość znają Państwo doskonale. Es posible que en la Polonia rural esto no se note tanto, Być może na wioskach w Polsce tego się tak nie da zauważyć. pero en las ciudades, las grandes ciudades como Varsovia,
Y también en esos ambientes intelectuales como la universidad, esto es una realidad. Ale w wielkich miastach, takich jak na przykład w Warszawie, czy właśnie w tych środowiskach uniwersyteckich, to już jest rzeczywistością. Después del año 89, todo el mundo pensó que la iglesia en Polonia iba a verse muy resentida. Po 1989 roku myślano, że w Polsce Kościół będzie cierpiał jakieś zmiany. Y ha sido una gran sorpresa ver que se ha mantenido, I okazało się taką niespodzianką, że jednak się utrzymał. que los seminarios siguieron llenos, I że w seminariach nadal było pełno, pero esto está dejando ya de suceder. ale to już się teraz tak nie dzieje. Me decían que hay ya diócesis en Polonia donde tienen a lo mejor 1 o 2 seminaristas nuevos cada año. Mówiono mi, że są w Polsce już takie diecezje, w których w seminarium przychodzi 1 czy 2 młodych na rok. Los seminarios donde antes entraban 30 jóvenes cada año, ahora entran 10. W seminariach, w których dawniej wstępowało co roku, przyjmowano 30 młodych, teraz przyjmują 10. Es decir, no querer ver la realidad, no querer ver la crisis que ya está aquí, es un suicidio. I nie chcieć widzieć tej rzeczywistości, która się teraz dzieje, jest samobójstwem. Con un poco de retraso, pero también Polonia se está viendo afectada por estos ataques que vienen de fuera. Z pewnym opóźnieniem, ale jednak Polska też odczuwa te zmiany. Hoy es domingo por la mañana, Dzisiaj niedziela rano, es decir, hoy no hay trabajo, czyli można powiedzieć, ludzie nie pracują. no hay colegio, no hay universidad, Nie ma szkoły czy uniwersytetów, pero la mayoría de los que están aquí son personas mayores, ale większość z nas, którzy tu jesteśmy, to osoby starsze. no son muy mayores, Nie bardzo stare, un poquito mayores. starsze. Las señoras siempre son jóvenes, Panie zawsze są młode, pero ¿dónde están los jóvenes ale aquí? gdzie w ogóle są młodzi teraz? ¿Dónde están sus hijos? Gdzie są wasze dzieci? Durmiendo. Śpią? Están en la cama, es domingo, están durmiendo. Niedziela rano, na pewno śpią. Seguramente que anoche se acostaron tarde, Pewnie w nocy bardzo późno poszli spać. fueron a la discoteca, estuvieron bebiendo. Na dyskotekę, na imprezę. Es decir, ustedes tienen ya el mismo problema que tenemos en el resto del mundo. Chciałem powiedzieć, że właśnie państwo mają ten sam problem, który ma reszta świata. Es cierto que están empezando con el problema, Być może prawda, że zaczyna się ten problem tutaj. que lo peor tardará todavía una generación en llegar. Że to, co najgorsze, jeszcze będzie trwało jakieś 30 lat, Una żeby generación dotarło. son en torno a 10 o 15 años. Może nawet 10 czy 15. Czas Dentro jednej de 10 o generacji. 15 años, ustedes tendrán 10 años más. Za 10-15 lat państwo będą mieć 10 lat więcej, 10-15 lat Algunos więcej. habrán ido a la casa del Padre Niektórzy już dotrą do domu Pana, do domu Ojca. y aquí habrá muy pocas personas I que tutaj, tengan la edad que ustedes tienen en este momento. I tutaj znajdzie się bardzo mało osób, które będą miały wiek, który państwo teraz mają. Les digo esto porque yo no percibo que en Polonia se estén dando cuenta de la gravedad de la situación. Mówię to, bo mam wrażenie, że w Polsce nie zdają sobie państwo jeszcze sprawy z powagi sprawy. Yo vengo de un país que era como Polonia. Przyjechałem tutaj z kraju, który był dawniej jak Polska. Sí, había 5 países católicos en Europa. Było 5 takich krajów katolickich w Europie. Eran Polonia, Italia, España, Bélgica e Irlanda. I były to Polska, Włochy, Hiszpania, Belgia i Irlandia. Eran los 5 grandes países católicos. 5 wielkich krajów katolickich. Pues había otros también, qué sé yo, Było Portugal, oczywiście inne. Luxemburgo, países más pequeños. Mniejsze państwa, Portugalia czy Luksemburg. Hoy de estos 5 países solo queda Polonia. I dzisiaj z tych 5 państw wielkich katolickich tylko została Polska. Es decir, los demás ya hemos sufrido la crisis. To znaczy w pozostałych 4 już przeszliśmy przez ten kryzys. Ha sido como el paso de un huracán. Jak
tak jak huragan. Este huracán que ustedes están viendo por la televisión, que está castigando ahora mismo el Caribe y que está a punto de llegar a Florida en Estados Unidos. Ten huragan, który Państwo teraz w telewizji mają okazję obserwować, przeszedł przez Karaiby i dotrze do Florydy. ¿Han visto ustedes las imágenes de las islas destruidas? Widzieli Państwo, jak wyglądają zniszczone wyspy. Yo he visto en televisión, son cosas impresionantes. Ja widziałem to w telewizji. To bardzo jest takie, sprawia mocne wrażenie. Una isla llamada Barbuda tardará años en poder ser habitada de nuevo. Taka wyspa Barbudy długo będzie jeszcze się musiała rekonstruować, żeby mogli ludzie tam zamieszkać. Todos los habitantes de la isla han tenido que huir. Wszyscy mieszkańcy musieli uciekać. Bueno, pues algo parecido es lo que ha pasado y está pasando en el mundo. I coś podobnego dzieje się teraz na świecie. Es lo que llamamos el secularismo. Czy nazywamy to sekularyzm, Está destruyendo todo. laicyzacją. I Los wszystko niszczy. países y las familias quedan como estas islas después del paso del huracán. Całe państwa i rodziny po tym kryzysie, po tej sekularyzacji zostają tak jak te wyspy po huraganie. En España ya solo el 15% de los jóvenes se casa por la iglesia. W Hiszpanii w tym momencie tylko jakieś 15% młodych przyjmuje małżeństwo, sakrament małżeństwa. Estamos siendo golpeados de lleno por este huracán del secularismo. Ten huragan atakuje, Pero a ustedes ya les está llegando también. ale tutaj do Polski też dociera. Lo mismo que este huracán en el Caribe primero destruyó una isla y después llegó a otra, ahora también el secularismo ha destruido algunos países y ahora está llegando a otros como Polonia. I tak samo jak ten huragan zniszczył na Karaibach jedną wyspę po drugiej, tak samo sekularyzacja się dzieje, staje się rzeczywistością w jednym kraju po drugim. Por eso tenemos que prepararnos para esta crisis. Dlatego musimy się przygotować na ten kryzys. Esta crisis que está quitando a los jóvenes de la iglesia, Ten kryzys, który usuwa młodych z kościoła dejando los seminarios vacíos, i zostawia seminaria puste, rompiendo las familias niszczy rodziny y haciendo que se aprueben leyes que son inhumanas, i sprawia, że są przyjmowane, aprobowane prawa, które są nieludzkie tak naprawdę. como la ley del aborto, por Tak jak ejemplo, aborcja la ideología de género. czy ideologia gender. Este es el volcán, la tempestad, el huracán que nos viene de fuera. Ten huragan, który przychodzi do nas z zewnątrz. Pero no es el único problema que tenemos. Ale to nie jest jedyny problem, jaki mamy. Hay también un problema que viene de dentro. Jest również taki problem, który pochodzi z wewnątrz. Es un problema nuevo y a la vez es un problema viejo. Nowy, ale zarazem stary problem. La palabra que define este problema es confusión. I słowa, które by określało ten problem, to takie pomylenie. De fuera viene el secularismo Z zewnątrz przychodzi nam właśnie laicyzacja, sekularyzm, y dentro hay confusión. a wewnątrz pomylenie pojęć rzeczywistości. Jesús dice, un reino en guerra civil no puede subsistir, se derrumba casa tras casa. Jezus mówi, że królestwo, które trwa w wojnie tej wewnętrznej, domowej, nie może przetrwać i niszczy się dom za domem. La iglesia se encuentra en cierta forma en guerra civil. I Kościół, możemy powiedzieć, znajduje się w pewien sposób, możemy to określić właśnie taką wojną domową. Porque dentro de ella hay confusión. Bo w samym Kościele jest właśnie takie zamieszanie. Y eso nos hace muy débiles delante de los ataques de fuera. A to sprawia, że stajemy się bardzo słabi wobec tych ataków z zewnątrz. Parece que somos un reino en guerra civil que se derrumba casa tras casa. I wygląda, jakbyśmy byli właśnie królestwem czy państwem, które jest w wojnie domowej, w stanie wojny domowej i upada po prostu. Volviendo al ejemplo del huracán del Caribe, cuando el huracán golpea las casas, si estas no están firmes, se derrumban. I wracając do tej metafory huraganu, kiedy huragan uderza, domy upadają jeden po drugim. El huracán del secularismo nos está golpeando. I huragan sekularyzacji nas teraz atakuje.
y nosotros estamos divididos. a my jesteśmy podzieleni. Somos mucho más frágiles Jesteśmy o wiele bardziej wrażliwi y por eso pagamos las i consecuencias. dlatego płacimy takie konsekwencje. Pero esto no es nuevo. Ale to nie jest nowe. El secularismo sí, la división interna no. Laicyzacja tak, ale ten podział wewnętrzny nie. El secularismo ha ido creciendo Sekularyzacja narasta. como un huracán que iba aumentando su capacidad destructiva. Jak huragan, którego siła destrukcji wzrasta. Pero esta situación de lucha interna ya la conocemos. Ale ten podział, tą sytuację podziału wewnętrznego znamy już go. Esa época a la que me refiero, Polonia estaba todavía bajo el comunismo. W tym momencie, w tym czasie, o którym myślę, Polska jeszcze była w stanie pod komunizmem, tak? Pod rządami komunizmu. Lo que se llamó el telón de acero les impedía contactar con el resto del mundo. Tak zwana żelazna furtyna nie pozwalała nam, Polakom, kontaktować się z resztą świata. Pero también de alguna manera les protegía. Ale też w pewien sposób jakby nas chroniła. Porque impedía que entraran cosas malas que venían de fuera. Bo nie pozwalała na to, żeby wkroczyły do Polski rzeczy złe z zewnątrz. Ustedes estaban luchando por su libertad. Państwo tutaj walczyli o własną wolność. Y el pueblo entero estaba unido en torno a la iglesia. I cała ludność była skupiona wokół Kościoła. La iglesia era el símbolo de la identidad nacional. I Kościół w pewien sposób był symbolem tożsamości narodowej. Si el polaco no era católico, no era polaco. Jeżeli Polak nie był katolikiem, nie był Polakiem. Y esto no lo pudieron destruir los comunistas. I tego komuniści nie mogli zniszczyć. Pero fuera de Polonia la situación era diferente. Ale poza Polską ta sytuacja była odmienna. En 1978, ustedes lo saben, murió el Papa Pablo VI. W 1978 roku, wiedzą Państwo, zmarł papież Paweł VI. Fue elegido Juan Pablo I, I został wybrany Jan Paweł I, que duró un mes como papa, który jako papież żył miesiąc, y después fue elegido Papa Karol Wojtyła, a później został wybrany Karol Wojtyła, que era el arzobispo de Cracovia który był arcybiskupem Krakowa y que fue conocido con el nombre de Juan Pablo II. i później był znany jako Jan Paweł II. Repito, en ese momento, 1978, Polonia estaba bajo el dominio comunista. Powtórzę, Polska w tym 1978 roku była pod rządami komunistycznymi. Pero fíjense, desde 1978 hasta hoy han pasado 39 Ale años. proszę zauważyć, że od 1978 do dzisiaj minęło 39 lat. Es decir, solo los que tienen más de 40 años To znaczy ci, którzy mają vivieron antes de esto. ponad 40 lat, żyli przed tym czasem. En ese momento, la Iglesia estaba en una profundísima crisis. I w tamtym momencie Kościół był w bardzo głębokim kryzysie. Ustedes tenían sus propios problemas, Państwo mieli własne problemy, la dictadura comunista. dyktaturę komunistyczną. Pero fuera del telón de acero, la Iglesia tenía un gravísimo problema. Ale poza za tą żelazną kurtyną Kościół miał swój bardzo mocny problem. Era tan grave el problema I tak wielki, que el Papa Pablo VI, że papież Paweł VI en una homilía pronunciada el día de la fiesta de San Pedro y San Pablo, w jednej z homilii wygłoszonej w uroczystość świętych Piotra i Pawła, es decir, el día más solemne czyli en Roma, najbardziej uroczysty dzień w Rzymie, cuando se celebra la memoria del vicario de Cristo, kiedy wspomina się wikariusza Chrystusa, czyli następcę Chrystusa, Pablo VI dijo: Paweł VI powiedział: el humo del infierno ha entrado dentro de la Iglesia. Dym piekła wszedł już do Kościoła. Es decir, humo, To znaczy dym. no puedo ver bien, Nie mogę dobrze widzieć. no distingo, Nie rozróżniam. no sé cuál es el camino. Nie wiem, jaka jest droga. Además, el humo me asfixia, A poza tym właśnie ten dym mnie dusi. no solamente me quita la visión clara, Nie tylko nie pozwala mi jasno widzieć, es que no me permite respirar, ale nie pozwala mi też oddychać. me estoy ahogando. Duszę się. Pero este humo, ¿de dónde viene? Ale skąd przychodzi ten dym? No es un humo que sale del incienso delante del altar. To nie jest dym, który wychodzi z kadzielnicy przed Es el humo ołtarzem.
del infierno, to jest dym piekieł, el humo del demonio. dym szatana. Estas palabras las pronunció un papa. I te słowa powiedział papież. Un papa que veía asustado lo que estaba pasando en la iglesia. Papież, który przerażony widział, co działo się w tym momencie w Kościele. Vuelvo a repetir, ustedes estaban aislados del mundo, Powtórzę jeszcze raz. Państwo byli w pewien sposób odizolowani od świata, haciendo su propia lucha. prowadząc własną walkę. Pero en el resto del mundo la situación era cada vez peor. Ale w reszcie świata, w pozostałym obszarze, sytuacja była bardzo ciężka. Y esa situación era la situación de la guerra civil, I to była ta wojna domowa. la situación de la confusión. To pomylenie, zamieszanie. En ese contexto ocurrían grandes desastres. I w tym kontekście można powiedzieć, działy się wielkie katastrofy. Por ejemplo, en mi país, Na przykład w moim kraju. los seminarios se vaciaron. I seminaria zostały puste. Casi de la noche a la mañana Jakby z dnia na dzień. ya no había jóvenes que Nie querían było ser już sacerdotes. młodych, którzy chcieliby zostać kapłanami. Y además muchos sacerdotes religiosos y religiosas abandonaban su vocación. A ponadto wielu kapłanów, sióstr i zakonników zostawiali swoje powołanie. En 10 años se salieron más de 10.000 sacerdotes. W przeciągu 10 lat wystąpiło ponad 10 tysięcy kapłanów. No solo sacerdotes, sacerdotes religiosos y monjas. Kapłanów, zakonników i zakonnic. Es decir, era una situación de crisis tan grave la que vivíamos Że doświadczaliśmy tak mocnego kryzysu, que no sabíamos qué iba a pasar con el futuro de la iglesia. że nie wiedzieliśmy, co się stanie z przyszłością Kościoła. Pero el Espíritu Santo nunca ha dejado ni dejará de proteger a la iglesia. Ale Duch Święty nigdy nie przestał i nigdy nie przestanie chronić Kościoła. Y así ocurrió que llegó al pontificado el Papa Juan Pablo I II. tak się stało, że dotarł na pontyfikat Jan Paweł II. Ustedes seguramente, los más mayores, recordarán, supongo que aquí se vio en la televisión, la primera aparición del Papa en la plaza de San Pedro. Myślę, że Państwo, którzy są troszkę starsi, pamiętają te obrazy z telewizji, zapewne tutaj oglądano, pierwszego pojawienia się papieża w oknie w Watykanie. Hace 39 años. Te 39 lat temu. Es decir, todos éramos 39 años más jóvenes. To znaczy, wszyscy byliśmy 39 lat młodsi. Pero es algo que si uno lo ha visto una vez no se olvida. Ale prawda jest taka, że jak ktoś to raz zobaczył, to tego nigdy nie zapomni. Después de muchos siglos, un papa que no era italiano. Po wielu, wielu wiekach pierwszy papież, który nie był Włochem. Y además polaco. I poza tym Polak. Y él apareció allí en el balcón de la plaza de San Pedro, lleno de fuerza, I pojawił się tam na balkonie na placu Świętego Piotra pełen siły, lleno de simpatía, sympatyczny, con ese atractivo que hacía que la gente le quisiera. z tą cechą taką pociągającą, która sprawiała, że ludzie się do niego kleili. Y dijo para presentarse una frase de Jesús. I żeby się przedstawić, żeby przywitać, powiedział zdanie Jezusa, que fue el lema de su pontificado. które stało się hasłem jego pontyfikatu. No tengáis miedo. Nie bójcie się. Esa frase resonó en el corazón de los católicos asustados. I to zdanie wybrzmiało w sercach przerażonych katolików. De los católicos que tenían miedo porque no sabían qué iba a ser la iglesia en el futuro. Katolików, którzy bali się, bo nie wiedzieli, jak miał wyglądać Kościół w przyszłości. No tengáis miedo. Nie bójcie się. Es decir, el Papa, como si fuera el piloto de un barco que está a la deriva, agarró el timón de la iglesia y la dirigió con seguridad y con firmeza hacia el futuro. Czyli papież, tak jak pilot statku, chwycił za ster i skierował go ku przyszłości Kościoła. Desde el año 1978 hasta el año 2005, Juan Pablo II gobernó la Iglesia. I od 1978 do 2005 roku Jan Paweł II kierował tym Kościołem. Y si tuviera que decir algo sobre lo que ha representado el Papa Wojtyła para la Iglesia Católica, I gdybym miał powiedzieć coś, co stanowił Jan Paweł II dla Kościoła, usaría la palabra certeza.
Użyłbym takiego słowa pewność. Nos ha dado certezas. Dał nam pewności Nos ha quitado el miedo. i zabrał nam lęk. Recuerdo en una ocasión hablando a los sacerdotes, Pamiętam, jak w pewnej okazji, kiedy mówił do kapłanów, yo ya era sacerdote en ese momento. ja byłem już wtedy kapłanem. En el año 78 era un seminarista, W 78 byłem w seminarium klerykiem, pero cuando dijo estas palabras yo ya era sacerdote. ale kiedy powiedział tamte słowa, o których mówię, już byłem kapłanem. Y él nos dijo a los sacerdotes: I powiedział wtedy do nas: tenéis que darle al pueblo certezas y seguridades. musicie dać ludziom rzeczy pewne i poczucie bezpieczeństwa. El mundo bombardea a la gente dándoles dudas. Świat bombarduje ludzi, dając im wątpliwości, Necesitan encontrar en la iglesia certeza. a w Kościele potrzebują znaleźć pewność, zapewnienie. Las dudas vienen de fuera, Wątpliwości przychodzą z zewnątrz. dudas sobre todo. Wątpliwości w każdej materii. Recuerden en aquella época que se llamaba la época de la Guerra Fría, Proszę pamiętać, że w tamtym czasie, który zwany był zimną wojną, había la duda de si iban a estallar las bombas atómicas de los rusos contra los americanos. była ta niepewność co do tego, czy nie będą wystrzelone bomby Rosjan Związku Radzieckiego przeciwko Amerykanom. Y había esas dudas internas en la iglesia. I były również takie powątpiewania, niepewności wewnątrz Kościoła. Y el Papa Juan Pablo nos pidió: dad al pueblo certezas. A papież Jan Paweł II poprosił nas, La dajcie gente- ludziom La gente pewność. necesita seguridad, Ludzie potrzebują bezpieczeństwa. un camino seguro por el cual andar. Bezpiecznej drogi, w którą kroczyć. O dicho de otra manera, Albo powiedziawszy to w inny sposób, abrid las ventanas de la iglesia, otwórzcie okna Kościoła, que entre el aire fresco niech wejdzie świeże powietrze y que se vaya el humo del infierno. i niech ten dym piekieł wyleci. Que haya claridad, que haya luz en la iglesia. Niech będzie jasność, niech będzie światło w Kościele. Para mí esto es el resumen del pontificado de Juan Pablo II. Dla mnie tak właśnie zreasumowałbym pontyfikat Jana Pawła II. Y ahora, sin embargo, volvemos a estar en un tiempo de confusión. I teraz dla odmiany znowu wracamy do tego czasu niepewności. Un tiempo que se parece mucho a aquel tiempo. Czasu, który jest bardzo podobny do tego czasu sprzed lat. Desde fuera los ataques han aumentado. Z zewnątrz te ataki wzrosły jeszcze w ilości, powadze. En España, por ejemplo, W Hiszpanii na przykład. en el año 78, W 1978 roku no teníamos todavía el aborto, ni siquiera el divorcio. nie było jeszcze ani aborcji, ani nawet rozwodów. Ni se pensaba, por lo más remoto, en la cuestión del matrimonio homosexual. I nie przychodziło nikomu do głowy kwestia małżeństw homoseksualistów. La llamada ideología de género aún no se había planteado. I tak zwana ideologia gender jeszcze się nie pojawiła. Es decir, en estos 40 años, desde fuera ha ido la cosa a peor. Czyli w przeciągu tych ostatnich 40 lat sprawy, jeżeli chodzi na zewnątrz, jeszcze coraz bardziej się pogorszyły. El secularismo ha avanzado, nos ha golpeado. I laicyzacja poszła coraz bardziej do przodu, uderzyła nas. La diferencia está en que nosotros, de nuevo, dentro, estamos divididos. I różnica tylko jest w tym, że wewnątrz jesteśmy podzieleni. Por eso nos tenemos que preguntar en este momento, también aquí en Polonia, qué es lo que hay que hacer. Dlatego musimy się zapytać też tutaj w Polsce, co trzeba zrobić. Nosotros, los franciscanos de María, hemos recibido una misión. My, Franciszkanie Maryi, otrzymaliśmy pewną misję. El Espíritu Santo nos ha hecho surgir para este momento concreto de la Iglesia. Duch Święty sprawił, że powstaliśmy dla tego konkretnego momentu w Kościele. Siempre los carismas surgen como medicinas para un problema que hay en ese momento. Zawsze charyzmaty rodzą się w momencie jako lekarstwo na tą chorobę, jaka jest w tym momencie konkretnym Kościoła. Y si nosotros hemos nacido en esta hora de la sociedad y de la Iglesia, es para afrontar esta medicina para este momento. I jeżeli my narodziliśmy się w tym momencie Kościoła, to znaczy, że jesteśmy po to, żeby stawić czoła tej chorobie. La enfermedad es el secularismo fuera, la confusión dentro.
I tą chorobą jest sekularyzacja z zewnątrz, laicyzacja i podział wewnątrz. Nosotros aportamos la medicina a esta enfermedad. I my dajemy lekarstwo, jesteśmy lekarstwem na tą chorobę. Ante el secularismo, la medicina es espiritualidad. Wobec laicyzmu, laicyzacji, tym lekarstwem jest duchowość. Y ante la confusión, la medicina es formación. A wobec niepewności lekarstwem jest formacja. ¿Qué significa cuando digo espiritualidad? Co to znaczy, kiedy mówię duchowość? Se lo he estado diciendo a ustedes estos días. Mówiłem Państwu o tym w tych dniach. Tenemos que volver a plantear el cristianismo desde otra perspectiva. Musimy na nowo zastanowić się nad chrystianizmem z nowej perspektywy. Si no lo hacemos, moriremos. Jeżeli tego nie zrobimy, umrzemy. No podemos seguir hablando a las nuevas generaciones de una relación con Dios basada en el miedo y en el interés. Nie możemy dalej mówić nowym generacjom o relacji z Bogiem, która jest oparta o strach El i miedo y el korzyść. interés tienen un valor, Strach i te korzyści czy interesy mają jakąś wartość. pero no debe de ser de ninguna manera lo más importante en nuestra vida. Ale w żaden sposób nie ma być to tym, co jest najważniejsze w naszym życiu. Si la relación con Dios está basada en el miedo y en el interés, los jóvenes no nos seguirán. Jeżeli ta relacja z Bogiem oparta jest na strachu i na interesach, młodzi nie pójdą za nami. La alternativa al miedo y al interés es el agradecimiento. I alternatywą tego strachu i interesów jest wdzięczność. Por eso, hoy el catolicismo es cada vez más una religión eucarística o desaparecerá. Dlatego dzisiaj katolicyzm jest coraz bardziej duchowością taką komunii i Eucharystii, dziękczynienia, albo zniknie. Cuando digo una religión eucarística, me refiero, por supuesto, en primer lugar, a la Eucaristía. Kiedy mówię o religii eucharystycznej, po pierwszym rzędzie oczywiście odnoszę się do Eucharystii. A la Santa Misa bien celebrada. Do Eucharystii dobrze celebrowanej, odprawionej. A la adoración del Santísimo. Do adoracji Najświętszego Sakramentu. A recibir la comunión en gracia de Dios. Do przyjmowania komunii w łasce. Pero también me refiero a una espiritualidad eucarística. Ale mówię również, odnoszę się do duchowości eucharystycznej. Y la palabra Eucaristía significa acción de gracias. A słowo Eucharystia oznacza dziękczynienie. Si nuestra espiritualidad no es la del agradecimiento, no es eucarística. Jeżeli nasza duchowość nie jest duchowością czynienia dzięków, dziękowania, nie jest eucharystyczna. Si el católico no es agradecido, no es católico. Jeżeli katolik nie jest wdzięczny, nie jest katolikiem. Al menos desde el punto de vista espiritual. Przynajmniej z punktu widzenia duchowości, Por duchowego. eso, la alternativa para la secularización es la espiritualidad y la espiritualidad del agradecimiento. Dlatego alternatywą dla tego wszystkiego jest właśnie duchowość wdzięczności, wdzięczność. Los protestantes dicen que ellos son el pueblo de la palabra. Protestanci mówią, że oni są ludem słowa. Para nosotros la palabra de Dios es también importantísima. Dla nas również Słowo Boże jest bardzo ważne. Pero si yo tuviera que decir qué somos los católicos, Ale gdybym miał powiedzieć, Diría kim que- jesteśmy katolicy, diría que somos el pueblo de la Eucaristía. powiedziałbym, że jesteśmy ludem Eucharystii, Es decir, el pueblo del agradecimiento. czyli ludem dziękczynienia. Soy católico, Jestem katolikiem, creo en Dios y en su amor wierzę w Boga i Jego miłość y por eso soy agradecido. i dlatego jestem wdzięczny. El agradecimiento sobrevivirá. Wdzięczność przeżyje. Es Przetrwa. tan hermoso el agradecimiento que la crisis no podrá con él. Jest tak piękne, że kryzys nie będzie miał na niego ostatniego słowa. Esta crisis que es como un terrible huracán Ten kryzys, który jest tak jak okropny huragan, se llevará muchas cosas, zniszczy wiele rzeczy, pero dejará en pie aquello que es auténtico. ale pozostawi to, co jest autentyczne, oryginalne. Y lo que es auténtico es la Eucaristía, lo que es auténtico es el agradecimiento. A to, co autentyczne, to Eucharystia, to Por eso. wdzięczność. Para ustedes como personas,
para ustedes como misioneros que tienen que transmitir a los demás, Dlatego dla Państwa, czy do Państwa, którzy są misjonarzami, mają przekazać słowo innym, yo les digo, hay que volver a la Eucaristía. mówię, trzeba wrócić do Eucharystii. Es decir, hay que volver a la espiritualidad eucarística del agradecimiento. To znaczy trzeba wrócić do duchowości eucharystycznej, czyli dziękczynienia. Y como les he dicho todos estos días, la Santísima Virgen es nuestro modelo. I jak wam powiedziałem te ostatnie dni, Maryja jest naszym modelem. Nuestro modelo de amor a Jesús. Naszym wzorem miłości do Jezusa. Nuestro modelo de agradecimiento a Dios. Naszym modelem dziękczynienia, wdzięczności ku Bogu. Ustedes seguramente recordarán, sabrán aquel sueño que tuvo San Juan Bosco. Na pewno słyszeli Państwo o tym śnie, który miał święty Jan Bosko. San Juan Bosco vio en un sueño la iglesia como un barco que estaba a la deriva, azotado en medio de una terrible tempestad. Zobaczył w swoim śnie Kościół jako statek, który miotał się po falach El barco estaba a punto de hundirse. i prawie się topił. Y entonces vio cómo en el mar se elevaban dos grandes columnas. I wtedy zobaczył, jak z morza wyrastały dwie duże kolumny. Y una columna era la Eucaristía I jedną z tych kolumn była Eucharystia, y la otra columna era la Virgen. a drugą Maryja. Y entonces el barco echó el ancla, la ató a una columna y el otro ancla a la otra columna y la nave, el barco se salvó. I wtedy statek złapał jedną kotwicą, zahaczył o jedną kolumnę i drugą o drugą kolumnę i w ten sposób się uratował. Por lo tanto, delante de los enemigos de fuera del secularismo, Dlatego wobec tych wrogów z zewnątrz sekularyzmu la respuesta es espiritualidad. odpowiedzią jest duchowość. Una espiritualidad eucarística. Duchowość eucharystyczna. La espiritualidad del agradecimiento. Duchowość wdzięczności, dziękczynienia. Y la Virgen María como nuestra maestra que nos enseña a agradecer. I Maryja jako mistrzyni, nauczycielka, która uczy nas wdzięczności. ¿Y qué tenemos que hacer delante del enemigo que está dentro, delante de la confusión? Natomiast co mamy zrobić wobec tego wroga, który jest wewnątrz tego zamieszania, pomieszania? Hay que hacer que esa confusión desaparezca. Trzeba sprawić, żeby to zamieszanie znikło. Para pomylenie. eso es necesaria la formación. I do tego konieczna jest formacja. Si no tenemos formación, sufriremos la confusión. Jeżeli nie mamy formacji, to będziemy ciągle właśnie w zamieszaniu, w niepewności. Ustedes todavía no han llegado a lo peor de esta situación. Państwo jeszcze nie są w najgorszej sytuacji. La Iglesia polaca todavía está muy unida. Kościół polski jeszcze jest dość mocno zjednoczony. La herencia de San Juan Pablo II aún les mantiene unidos. I dziedzictwo Jana Pawła II jeszcze sprawia, że są państwo zjednoczeni. Pero ya se ven algunos signos de división entre ustedes. Ale widać już pewne znaki podziału. Por ejemplo, Na przykład obispos, sacerdotes que apoyan a un partido político más liberal. biskupi czy kapłani, którzy popierają partię bardziej liberalną. No voy a poner nombres, ustedes lo saben. Ja nie będę podawał nazwisk, państwo je znają. Saben a qué partido me refiero y a qué obispos y cardenales me refiero. Wiedzą o jakiej partii mówię i o jakich biskupach czy kardynałach. Y obispos y sacerdotes que apoyan a otro partido político más conservador. I inni biskupi i kapłani, którzy popierają tą partię bardziej konserwatywną. Pero esto no es únicamente una opción política. Ale to nie jest jedynie opcja polityczna. De fondo hay también una opción religiosa. W gruncie rzeczy jest też tam pewna opcja religijna. Es decir, aunque en Polonia no hay la división que hay en otros sitios dentro de la Iglesia, empieza a haber ya una fractura. I chociaż nie ma takich znaków w polskim kościele jak w innych kościołach, to zaczynają się już rysy. Por lo tanto, probablemente en los próximos años esta fractura se va a ir haciendo más grande. Czyli prawdopodobnie w przeciągu najbliższych lat te rysy będą się coraz bardziej pogłębiać. Ustedes no están en la situación que viven en otros países. Państwo nie znajdują się w tej sytuacji, w jakiej żyje się w innych krajach.
pero probablemente lo estarán, ale prawdopodobnie się znajdą. quizá en el plazo de una generación. Prawdopodobnie możliwe, że w przeciągu jednej generacji. Les pongo algunos ejemplos. Podam parę przykładów. Hace poco recibía un correo de una franciscana de María de Argentina. Niedawno otrzymałem maila od jednej franciszkanki Me z hablaba Meksyku. de su párroco, del sacerdote de su parroquia. Opowiadała o kapłanie z jej parafii. Había dicho en una homilía Powiedział na homilii, que el matrimonio no es lo que se hace delante del altar, delante del sacerdote. że małżeństwo to nie jest to, co się dokonuje przed ołtarzem, wobec kapłana. El matrimonio lo hace un hombre y una mujer cuando se quieren, I że małżeństwo to jest to, co dzieje się między mężczyzną i kobietą, kiedy się kochają. cuando están dispuestos a quererse siempre Kiedy są gotowi do tego, żeby zawsze się kochać. y cuando se meten en la cama. I kiedy idą razem do łóżka. Un hombre y una mujer que se quieren y tienen relaciones sexuales, eso es ya un matrimonio. I już mężczyzna i kobieta, którzy się kochają i uprawiają seks, to już jest małżeństwo. Eso lo decía un sacerdote, I coś takiego mówił pewien kapłan. generando en el pueblo una gran confusión. Stwarzając wśród swoich ludzi wiernych wielkie takie pomieszanie, zamieszanie. Sin duda que habrá jóvenes que estén muy contentos de escuchar eso. Prawdopodobnie będą jacyś młodzi, którzy słuchając tego będą tego słuchali z zadowoleniem. Yo puedo irme a vivir con esta chica, puedo irme a vivir con este chico, tengo relaciones sexuales con él, con ella y estoy en gracia de Dios, puedo ir a comulgar. Czyli mogę zamieszkać z tą dziewczyną czy z tym chłopakiem, mieć relacje seksualne i dalej będę w porządku i w łasce Bożej. Mogę iść do komunii. No hace falta que me case. Nie potrzeba jest zawarcia Basta związku. con querernos y con tener relaciones Wystarczy, że sexuales. będziemy się kochać i uprawiać seks. Porque es el sexo lo que hace el matrimonio. Bo to seks to coś, co sprawia, że zachodzi małżeństwo. Esto dicho por un sacerdote. Coś takiego mówi kapłan. Es decir, la siembra de la confusión. Czyli taki posiew niepewności, rzeczy pomylonych. Y así, este es un ejemplo, así muchísimos más. I tak jak ten przykład, wiele innych. Esto no sucede en Polonia, Coś takiego nie ma miejsca w Polsce, pero posiblemente sucederá. ale być może się Es pojawi. cuestión de tiempo. To kwestia czasu. ¿Qué tenemos que hacer ante esta I co situación? mamy zrobić wobec takiej sytuacji? Vuelvo a repetir, formación, Powtarzam, formacja. preparar a la gente, Przygotować ludzi. decirles en qué consiste de verdad nuestro dogma y nuestra moral. Powiedzieć im, na czym polega naprawdę nasz dogmat i nasza moralność. ¿Qué creemos los católicos? W co wierzymy, katolicy? ¿Cómo tenemos que vivir los católicos? Jak mamy żyć? Con toda claridad, qué es bueno y qué es malo. I z pełną jasnością, co jest dobre, a co jest złe. Por supuesto que siempre existirán las excepciones, Oczywiście, że zawsze będą wyjątki, pero las excepciones no podemos convertirlas en regla. ale nie możemy tych wyjątków ustanowić regułą. Por eso hoy es imprescindible, para acabar con la confusión, es imprescindible la formación. Dlatego dzisiaj, żeby skończyć z tą właśnie pomyleniem i zamieszaniem, potrzebna jest formacja. Yo he visto el gran daño que ha causado en la Iglesia la ausencia de formación. Ja widziałem wielką szkodę, jaką wyrządziło w Kościele właśnie brak formacji. La Iglesia no se preparó para la crisis dando formación a los laicos. Bo Kościół nie przygotował się na ten kryzys, dając formację La świeckim. práctica totalidad de los laicos tienen como única formación lo que recibieron en la primera comunión, lo que recibieron en la confirmación o la misa del domingo. Praktycznie wszyscy, bardzo wielu chrześcijan świeckich, jedyną formacją, jaką otrzymali, to przygotowanie przed pierwszą komunią, czy w parafii, czy na lekcjach religii. Después tú tienes que afrontar un montón de problemas, A później musisz stawić czoła wielu problemom. muchas dudas en las cuales no sabes cómo comportarte Wiele wątpliwości, w których nie wiesz, jak się zachować y no sabes qué hacer. i nie wiesz, co zrobić. Yo recuerdo en nuestra parroquia en Madrid, Pamiętam w naszej parafii w Madrycie,
La construimos en el año 2000 Zbudowaliśmy ją w 2000 roku. y la inauguramos en el año 2003. Została inaugurowana w 2003. Yo estuve allí de párroco, si no recuerdo mal, hasta el año 2012 más o menos. Byłem tam proboszczem mniej więcej, jeżeli się nie mylę, do 2012 roku. Y en esos años los jóvenes que se preparaban para la confirmación I w przeciągu tych lat młodzi, którzy przygotowywali się do bierzmowania, estaban muy claros con respecto a algunas cosas fundamentales. mieli bardzo jasny ogląd na temat rzeczy fundamentalnych. Eran chicos católicos, Byli młodzieżą katolicką, de familias z católicas, katolickich rodzin todos ellos contrarios al aborto i wszyscy przeciwni aborcji. y por supuesto que rechazaban el comportamiento homosexual. I oczywiście odrzucali zachowania homoseksualne. No al homosexual. Nie osobę La homoseksualną. Iglesia no rechaza al homosexual. Kościół nie odrzuca osób homoseksualnych. Rechaza el comportamiento Odrzuca homosexual. takie zachowania homoseksualne. Ahora han pasado unos pocos años I teraz minęło parę lat y me decía el párroco, el padre Javier, i mówił mi dzisiejszy proboszcz, que ya ojciec la Javier, mayoría de los chicos de confirmación, że większość młodych, którzy się przygotowują do bierzmowania, que siguen siendo hijos de familias którzy católicas, też są dziećmi z rodzin katolickich, ya no entienden por qué la Iglesia rechaza el aborto już nie rozumieją, dlaczego Kościół odrzuca aborcję, o por qué la Iglesia rechaza el comportamiento albo homosexual. dlaczego odrzuca zachowania homoseksualne. Es decir, el bombardeo externo es tan grande Czyli to bombardowanie z zewnątrz jest tak wielkie, que estamos perdiendo a nuestros hijos. że tracimy nasze dzieci. Si no somos capaces de tener formación Jeżeli nie jesteśmy zdolni do tego, żeby mieć para formację, darles los argumentos que necesitan, aby dać im argumenty przekonujące, których potrzebują, todos estos jóvenes se alejarán de la Iglesia. wszyscy ci młodzi oddalą się od Kościoła. Y no basta con que la parroquia les dé una buena formación. I nie wystarczy, żeby to parafia dała im dobrą formację. En nuestro caso les damos una buena W formación, naszym przypadku dajemy im dobrą formację, pero no es suficiente. ale to nie jest wystarczające. La formación tiene que dársela en su casa a sus padres Formację muszą dawać rodzice w ich domach o en los colegios. albo w szkołach. Por eso considero que es imprescindible hoy formar a los laicos para ellos y también para que a través de ellos se formen otros. Dlatego nalegam, że jest konieczne dzisiaj, aby formować chrześcijan, katolików, żeby oni byli uformowani i żeby mogli też formować innych. En esto consiste la misión del agradecimiento. I na tym polega misja wdzięczności. Llevar al pueblo de Dios dos cosas, Zanieść ludowi Bożemu dwie rzeczy. dos medicinas, Dwa lekarstwa. para hacer frente a dos enfermedades. Żeby stawić czoła dwóm chorobom. Contra la enfermedad del secularismo, espiritualidad. Przeciwko laicyzacji duchowość. Contra la enfermedad de la confusión, formación. Przeciwko tej chorobie zamieszania formację. Ustedes están aquí en este retiro, vienen de muchas ciudades y pueblos, más de 30. Państwo są tutaj na rekolekcjach, przybyli z ponad 30 różnych miast. Estoy seguro de que el Señor estos días ha puesto una gracia en su corazón. Jestem przekonany, że Pan w tych dniach umieścił w Państwa sercach łaskę. Posiblemente algunas cosas de las que yo he dicho no las habían oído nunca, Być może niektóre z tych rzeczy, które mówiłem przez te dni, nigdy wcześniej Państwo nie słyszeli. y otras las han escuchado de otra manera. A inne usłyszeli Państwo już wcześniej w inny sposób. Se llevan algo grande en su corazón. Coś wielkiego odniosą, biorą stąd Państwo w swoim Pero, sercu. ¿qué pasará dentro de un mes? Ale co będzie za miesiąc? O quizá dentro de una semana, A może za tydzień? se olvidarán. Zapomną Państwo. Dirán, estuvo bien aquello. Powiedzą, a tam było super. Vine con ganas de amar a Jesús. Wróciłem z taką ochotą kochania Jezusa. Me gustó esto del agradecimiento. Bardzo mi się podobało to o wdzięczności. Y desde luego hay mucha confusión en la iglesia. I rzeczywiście jest dużo zamieszania w Kościele. Y nada más. I nic więcej. Es necesario, por lo tanto, mantenerse unido a una institución que te da continuamente espiritualidad y formación. Tym samym konieczne jest utrzymać kontakt z taką instytucją, która będzie nam dawać formację. De lo contrario, ustedes
perderán poco a poco la gracia recibida estos días. W przeciwnym razie powoli będą Państwo tracić tą łaskę, którą tutaj Państwo otrzymali. Y no solamente saldrán ustedes perjudicados, I nie tylko wyjdzie Państwu to na większą niekorzyść, sino que alrededor de ustedes hay muchas personas que les necesitan. ale również wokół Państwa jest wiele osób, które potrzebują tego. Sus hijos, Wasze dzieci, el resto de su familia, reszta rodziny, sus vecinos, sąsiedzi, sus compañeros de trabajo. koledzy z pracy. Ellos les necesitan a ustedes. Oni Państwa potrzebują. Son hambrientos que necesitan que alguien les dé de comer la espiritualidad y la formación. Są głodnymi, którzy potrzebują, żeby ktoś dał im formację i duchowość. Ahora ustedes han recibido alimento. Teraz Państwo otrzymali ten Pueden pokarm darles ese alimento a ellos. i mogą ten pokarm dać im. Pero si no siguen recibiendo alimento, dejarán de poder dárselo a ellos. Ale jeżeli nie będą Państwo już później kontynuować, otrzymywać tego daru, nie będą Państwo mogli ich nakarmić. Por eso yo les invito a que tengan ustedes presente esta opción que les presento. Dlatego zapraszam Państwa do tego, żebyście wzięli pod uwagę tą opcję, tą propozycję, którą Państwo La misión del agradecimiento. misję wdzięczności. Recibir para dar. Otrzymać, aby dać. Recibir para quedártelo tú y para darlo a los demás. Otrzymać, żeby dla siebie zatrzymać, ale też żeby dać innym. Recibir espiritualidad y formación. Otrzymać duchowość i formację, Para dar espiritualidad y formación. aby dać tą duchowość i formację. Ustedes tienen que ser misioneros. Państwo muszą być Misioneros de misjonarzami. su familia y misioneros de la sociedad polaca. Misjonarzami swojej rodziny i misjonarzami polskiego społeczeństwa. Continuaremos después en la siguiente meditación reflexionando sobre esto. W drugim rozważaniu będziemy kontynuować ten temat. Pero quisiera que ante todo ustedes meditaran sobre esta oferta que les hago delante de Dios en la Eucaristía. Ale chciałbym, żeby Państwo rozważyli to, co Państwu powiedziałem przed Bogiem. Hay una Eucaristii. canción que es muy conocida en España. Jest taka piosenka bardzo znana w Hiszpanii. No creo que se cante en Polonia. Nie sądzę, żeby w Polsce ją śpiewali. Dice, Cristo me necesita para amar. Mówi, Chrystus potrzebuje mnie, żeby kochać. Cristo nos necesita. Chrystus nas potrzebuje. Nosotros necesitamos a Cristo. My potrzebujemy Chrystusa. Nuestra familia necesita a Cristo. Nasza rodzina potrzebuje La Chrystusa. sociedad necesita a Cristo. Społeczeństwo potrzebuje Jezusa. Pero Cristo nos necesita a nosotros Ale Chrystus nas potrzebuje, para que le llevemos a nuestra familia y a la sociedad. żebyśmy Go zanieśli do naszych rodzin i do naszego społeczeństwa. Así que yo les digo, vayan ustedes a Cristo, escuchen a Cristo, que ya verán, como les dice, ayúdame a evangelizar. Dlatego wam mówię, idźcie do Chrystusa, wysłuchajcie Chrystusa i zobaczycie, że wam powie, pomóż mi iść do społeczeństwa. Hacemos ahora un momento de oración en silencio. Pomodlimy się teraz chwilę w ciszy.